Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти тепӗр 61 тӑлӑх хваттерлӗ пулчӗ. Ял туризмӗ Чӑваш Енре те аталанма пуҫларӗ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи кану вырӑнӗсем ытарма ҫук илемлӗ. Пушкӑртри Авӑркас делегацийӗ Шупашкар районӗн ӗҫ-хӗлӗпе паллашать. Икӗ республикӑн ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем футболла та вылярӗҫ. Такӑр ҫул ҫинче те хирӗҫӳ сиксе тухма пултарать иккен. Шупашкарти маршрутка тата автобус водителӗсем чарӑнусене пайлаймаҫҫӗ. Хальхинче Чӑваш наци конгресне хирӗҫ вырнаҫнӑ чарӑну пирки калаҫса татӑлаймаҫҫӗ. Ҫакӑн ҫинчен паян республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьева Шупашкарти автотранспорт предприятийӗнче каланӑ. Вӑл тӳрех ҫав тавлашуллӑ вырӑна хӑй ҫитнӗ. Унта хӑйпе пӗрле Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхне чӗннӗ. Михаил Игнатьев йӗркене пӑсакансене, автобуссен ҫулне пӳлекенсене маршрутне улӑштарма сӗнчӗ. Тӗп вырӑнта пассажирсен хӑрушсӑрлӑхӗ тата ҫул ҫинчи тӑнӑҫлӑх. Михаил Игнатьев харпӑр ҫынсене пассажирсене турттарма лицензи панӑ чухне ҫак ыйтӑва тимлӗх уйӑрма хушрӗ. Тӑлӑхсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе темиҫе патшалӑх программи ӗҫлет. Ҫав шутра вӗсене кил-ҫуртпа тивӗҫтерессипе те. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнисене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме Шупашкар хула администрацийӗ 61 хваттер туяннӑ. Хваттерсен лаптӑкӗ 33 тӑваткал метр. Ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр тӑрса юлнисене ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлама ҫителӗклӗ. Ҫуртӑн пулас хуҫисем хӗрлӗ хӑйӑва каснӑ хыҫҫӑн хӑйсен хваттерӗсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Ҫутӑ пӳлӗмсем тӳрех кӑмӑла уҫаҫҫӗ. Хваттерсенче пластик чӳречесем лартнӑ, стенасене обой ҫыпӑҫтарнӑ, урайне линолеум сарнӑ, сантехника вырнаҫтарнӑ, газ плити, котел, мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Ҫак савӑнӑҫлӑ кун ҫӗнӗ хваттере куҫакансен ячӗпе саламлӑ сӑмахсем янӑрарӗҫ кӑна мар, хваттер уҫҫисӗр пуҫне ачасем парнесем те тивӗҫрӗҫ. Ыран Мускав район администрацийӗнче те савӑнӑҫлӑ мероприяти иртет. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ 22 ача хваттер уҫҫи тивӗҫӗ. Чӑваш Енре пӗлтӗрхи ҫул 100 ытла тӑлӑха кил-ҫуртпа тивӗҫтернӗ. Кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗччен тата тепӗр 17 хваттер уҫҫи пама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Александр Самаркин Комсомольски район администрацине ертсе пырӗ. Кун пирки ӗнер район депутачӗсем йышӑну тунӑ. Александр Самаркин ҫак районти Луцки ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, ял хуҫалӑх академийӗнче агронома вӗреннӗ. Иртнӗ ҫулхи юпа уйӑхӗренпе ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ. Унччен Чӑваш Республикин апат-ҫимӗҫ фондне ертсе пынӑ. Чӑваш Республикинчи электронлӑ тата кинодокументаци архивӗ Виталий Станьял литературоведӑн электронлӑ докуменчӗсен пуххипе пуянланӗ. Архив «Пирӗн ӑрури Чӑваш Ен литераторӗсем» проект хатӗрлет. Унпа килӗшӳллӗн пушӑ уйӑхӗнчех чӑваш поэчӗпе, литературовечӗпе Виталий Станьялпа ӗҫлеме килӗшӳ тунӑ. Вӑл патшалӑх архивне хӑйӗн пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑ публикацисене тата ҫемье альбомӗнчи сӑнӳкерчӗксене килсе панӑ. Вӗсене хакланӑ хыҫҫӑн халӗ пурлӑх докуменчӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Ҫапла майпа архив 42 фотодокументпа пуянланӗ. Виталий Станьял литература критикӗ тата тӗпчевҫӗ пек паллӑ. 80 ытла наука ӗҫӗн, вӑл шутра ултӑ монографи, учебниксен, аслӑ вӗренӳ заведенийӗсемпе шкулсем валли ҫырнӑ вӗрентӳ пособийӗсемпе программисен авторӗ вӑл. Ҫак кунсенче Чӑваш Республикине Пушкӑртстан делегацийӗ килсе ҫитрӗ. Авӑркас районӗнчен килнӗ хӑнасем Шупашкар муниципалитечӗн предприятийӗсемпе хуҫалӑхӗсенче пулчӗҫ. Паян вӗсем пурте пӗрле Кӳкеҫри Улӑп физкультурӑпа сывлӑх комплексӗпе паллашрӗҫ, футболла вылярӗҫ. Пушкӑртстанра 120 пине яхӑн чӑваш пурӑнать. Унти чӑваш диаспори Раҫҫейре чи пысӑккисенчен пӗри. 1994 ҫулта икӗ республика хушшинче туслӑ ҫыхӑну тытма ҫирӗплетсе килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ҫавна май икӗ халӑх пӗр-пӗрин патне пурнӑҫ опычӗпе паллашма ҫӳрет. Шупашкар район администрацийӗн ертӳҫи Георгий Егоров пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр пирӗн республика делегацийӗ Пушкӑртра пулнӑ, унти предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ. Уйрӑмах вӗсене ҫӳп-ҫапа пуҫтаракан агрегатсем тӗлӗнтернӗ. Пушкӑрт чӑвашӗсем те пирӗн тавралӑхпа паллашса чылай ҫӗнӗлӗх уҫнӑ. Пӗрремӗш кун Шупашкарта экскурси пулнӑ чух вӗсем Шупашкарпа питӗ тӗлӗнсе кайнӑ. Хитре, таса, ҫамрӑксем нумай ҫӳреҫҫӗ, спортпа заниматься тӑваҫҫӗ. Пурте кулаҫҫӗ, пур ҫӗрте те тап-таса, йӗркеллӗ. Эсир тет Европа пулса кайма пуҫланӑ уже тес. Питӗ экономика аталаннӑ, лайӑх. Анчах та ҫак вӗренмелли пур. Делегаци Улӑп спорткомплекспа паллашрӗ. Кунти бассейнпа спорт залӗсем тӗлӗнтерчӗҫ вӗсене. Спорткомплекс та мар пирӗн. Пирӗн пекки пысӑккисем вӑйлӑ, пирӗн пек пысӑккисем ҫук пока. Спорткомплекс пур акӑ пирӗн, но ун пек отдельно открытый стадион ҫук пирӗн акӑ. Шупашкар тата Авӑркас районӗсен ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем футболла вылярӗҫ. Кун пек тӗлпулусем республикӑсене экономикӑпа ял хуҫалӑхӗ тата культура тӗлӗшӗнчен аталантарма май параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Вӑрнар районӗнче влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансен 14-мӗш спартакиади иртрӗ. Тӳре-шара спортӑн 13 енӗпе ӑмӑртрӗ. Патшалӑх тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче вӑй хуракансем Кӳлхӗрринчи уҫланкӑра пуҫтарӑнчӗҫ. Йӑлана кӗнӗ спартакиадӑна пурӗ 50 ытла команда хутшӑнчӗ. Ӑмӑртусенче спортсменсене виҫӗ ушкӑна пайланӑ. Патшалӑх органӗсенче тӑрӑшакансем, вырӑнти хӑйтытӑмлӑхӗн специалисчӗсем, теприсем федераци шайӗнчи влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем. Ҫак уяв вӑл питӗ хитре. Яланах вӑл ӗҫре ӗҫлекен, яланах кантурсенче ларакан ҫынсене ҫӑмӑллӑх парать. Тухса вӗсем пӗр-пӗринпе ӗҫсӗр паллашаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе шӳтлеҫҫӗ, кулаҫҫӗ, ӑмӑртаҫҫӗ. Вӑл ҫав ӗҫре вӗсене ҫивӗч, ҫирӗп, кӑмӑллӑ ӗҫлеме пулӑшса пырать. Мӗншӗн тесессӗн ӗҫри туслӑх вӑл пӗр япала, канури туслӑх вӑл тепӗр тӗрлӗ япала. Иккӗшӗ пӗрлешсессӗн ҫын вӑйлӑ пулать, республика вӑйлӑ пулать, Россия вӑйлӑ пулать. Ӑмӑрту хутӑш эстафетӑран пуҫланчӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем малтанах ишсе тупӑшрӗҫ. Внимание, участницы! Старт дан! Шывӗ сивӗрех пулин те ҫӗнтерес килни ҫӗнтерчӗ. Малалла велосипедпа пӗр километра ярӑнса тупӑшрӗҫ, унтан чупу. Пӗрисем эстафетӑра вӑй виҫрӗҫ, теприсем ҫав вӑхӑтра футболла вылярӗҫ. Министрсемпе республикӑри районсемпе хуласен администрацийӗн пуҫлӑхӗсем пӗр-пӗрин хапхине мечӗк тапса кӗртме тӑрӑшрӗҫ. Канат туртассинче вӑй ҫеҫ мар, командӑра ӗҫлеме пӗлни кирлӗ. Чӑн та, ку ен спартакиадӑна хутшӑнакансене кулленхи ӗҫре те самай пулӑшать. Тупӑшу самаях хӗрӳ пулчӗ. Кашниех хӑйӗн пултарулӑхӗпе, ӑсталӑхӗпе палӑрма тӑрӑшрӗ. Михаил Игнатьев пурте пӗр командӑра, пӗрлӗхре пулнине палӑртрӗ. Влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансен пурин те пӗр тӗллев – халӑхӑн пурнӑҫ шайне ӳстересси. Чӑваш Енри социаллӑ экономика аталанӑвне ҫирӗплетесси пулнине палӑртрӗ. 14-мӗш спартакиада пӗтӗмлетӗвӗсем вара кӗркунне паллӑ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Расим Мухаметов. Ял туризмӗ Европӑра тата Америкӑра тахҫанах анлӑ сарӑлнӑ. Вӑл хулара пурӑнакансене ҫут ҫанталӑк ҫывӑхне йыхӑрать, хуҫалӑхри ӗҫсемпе паллашма май парать. Унсӑр пуҫне ҫынсем уҫӑ сывлӑшра канаҫҫӗ, экологи тӗлӗшӗнчен таса апат-ҫимӗҫ ҫиеҫҫӗ. Ял туризмӗ Чӑваш Енре те аталанма пуҫларӗ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи кану вырӑнӗсем пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Йӗпреҫ районӗ вӑрманпа пуян. Унта тӗрлӗ йывӑҫ-тӗм, кӑмпа-ҫырла ӳсет, чӗрчун, кайӑк-кӗшӗк пурӑнать. Ҫавӑнпа та Йӗпреҫ районӗ ял туризмне аталантармалли чи хӑтлӑ та меллӗ вырӑн. Ҫутҫанталӑк илемӗ чи малтанах пирӗн несӗлсен кун-ҫулӗнчен пуҫланать. Хӑнасем чи малтанах халӑх пуянлӑхне, ламран лама куҫса пыракан еткерне пухакан, ӑна ҫӗнӗ ӑрусене парнелекен уҫӑ тӳпе айӗнчи этнографи музейӗпе паллашрӗҫ. Вӑл Чӑваш Республикинчи пӗрремӗш этнопарк шутланать. Музей комплексне 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнчи, 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи, 1930-мӗш ҫулсенчи хресчен кил-ҫурчӗсем, ҫил арманӗ, икӗ хутлӑ ампар кӗрет. Этнографи залӗнче халӑх ӑстисем тунӑ япаласем, чӑваш наци тумӗсем, кил хуҫалӑхра усӑ курнӑ савӑт-сапа, ӗҫ хатӗрӗсем упранаҫҫӗ. Музей фончӗ кашни ҫулах тӗрлӗ япаласемпе пуянланать. Кунта ӗҫлекенсем район ҫыннисемпе тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗ чи малтанах ҫутҫанталӑк илемӗпе тыткӑнлать. Ку тӑрӑхра ял туризмне ҫӗклес текен хастарсем сахал мар. Юрий Русакова ку ӗмӗт пӗчӗкренех илӗртнӗ. Чылай ҫул Мускавра строительство тытӑмӗнче ӗҫлекенскер ахальтен мар тӑван тӑрӑхне таврӑнма шутланӑ. Ҫирӗп те пысӑк чунлӑ арҫынна ял пуласлӑхӗ пӑшӑрхантарать. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче кану вырӑнӗ тӑвас шухӑш та ахальтен ҫуралман-мӗн. Кунта мӗн пулнӑ? Пирӗн ферма пулнӑ, сурӑх ферми. Колхозӑн. Колхозӑн. Хай вӑл нажать тепре, сысна ферми Вара сурӑх ферми пӗтсен те кунта вырӑн так ишӗлсе ларать те. И вот мӗнле пулсан хитре вырӑн ҫавна тӑвас шухӑш пулнӑ. Но эп ӑна Мускавра ӗҫленӗ те хам стройкӑра. Мунча туса ҫӳренӗ пек пӳртсем. Ну, шухӑш вӑл пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн тӗвленсе пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн аталанса кайран вара ҫирӗпленнӗ ӗнтӗ вӑл. Вот кайран малтанах ӗнтӗ этот. Хозяйка та хирӗҫ пулчӗ. Мӗн тума тӑван та, ҫембек-ҫембек. Юлташсем те нумайӑш хирӗҫ. Юрий Русакова пысӑк ӗҫре мӑшӑрӗпе ачисем те пулӑшаҫҫӗ. Халӗ вӑл ҫемье бизнесӗ пулса тӑнӑ. Карӑк ращи тата хурт-хӑмӑр ӗҫӗ музей та канма килекене илемӗпе тыткӑнлать. Кӑкӑр тулли уҫӑ та сиплӗ сывлӑш, лӑпкӑн юхакан кӳлӗ кашнин кӑмӑлне ҫӗклет. Юн вӗрекен ҫынсем валли вара Чураш ялӗнче совет тапхӑрӗнче тунӑ аэропорт та пур. Вӑл пӗчӗк авиаци йышне кӗрекен самолетсене йышӑнма пултарать. Туристсем Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче сӑваплӑ вырӑнсемпе те паллашма пултараҫҫӗ. Ирҫе Ҫармӑс ялӗнче Ҫветтуй Николай тата Иверская Турӑ Амӑшӗн чиркӗвӗсене тӑваҫҫӗ. Кунта 1856 ҫулсенче Афон тӑвӗсенчен илсе килнӗ Иверская Турӑ Амӑшӗн турӑшӗ те пур. Православи тӗнне ӗненекенсем ӑна асам тӑвакан теҫҫӗ. Ҫветтуй Пантелеймон сиплевҫӗ ҫӑлкуҫӗ патне ҫынсем хӑйсем чунӗ тасаласса, чун-чӗре сываласса шанса килеҫҫӗ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче ял туризмне ҫӗклес текенсем сахал мар. Анчах та ҫӗр лаптӑкне тара тытас ыйту пӗчӗк чӑрмав кӑларса тӑратать. Ӗҫлӗ тӗлпулура ҫӗкленӗ ыйтусене республикӑри культура министерстви хута янӑ программӑпа килӗшӳллӗн пӑхса тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.